Neeku kidim sininche endaa iminaro liki iltung'anak enetiu ormarei lino. Divinations, diviners, enkiyang'et naa kidim atodua ama natii kibulu meji natii iltung'anak oota nkonyek laa keji taata kekindim atodua mpaka endaa ninosa. Neneitu awaining na story. Atoning'o pii. Yeah. Ore lelo nonye naa divination tiotoi. Neeku ore kulo tung'anak keyiolo doi sinye oloisiu amu spirit. Ore Enkai naa spirit. So ore taata between kuna spirits are kuna kiyang'et are neetai a true spirit naing'ua Enkai neetai false spirit naing'ua Enkai. Neeku kitejo kelelek kimbonoki ele tung'ani kake iyiolo irng'anayio lenyenak tesiadi ajo mikaja. Ajo menye. Naa kajo nai piikintaa ele adi tung'ani duo enkisuma ang'. Ore Enkai are tilo tung'ani naa tenejing naarina ajing atua kanisa. Amu keeta irng'ejepo oiro papa nesulari olorere netii karibu half naisik aipambo. Kanyo. Kejo tenkumoyi enye nepuo aikilikuan megira iltauja lang aibung'are nyoo ele tung'ani. Netejo naa ore ewueji netii enkiyang'et Enkai naa ketii elakunoto. Neeku njo ake piilo ewueji nikioffend na ining'ito ajo ijo metii liberation, mira liberty, metii liberated. Naa tayiolo ajo ketii kasoro inewueji. Amu ore ewueji netii entoom Enkai naa ketii liberty. Toning'o? Naa kejo iltung'anak osinka lenkai ele kibonisho nyoo nikipuo ailong'o ninye sultan. Nikiomonoki oltung'ani. Maalej? Ore pikiomonoki najo abolu nkonyek amu adua itelekito oltung'ani nkonyek nepuku eilata kutoka ene aiput enkaina enye. Netu adol anointing. Apuku eilata. Nidol iyie tenkop enkiyang'et. Nadol toonkonyek ainei literally. Mokure enkiyang'et ina. Oladuo tung'ani. What? Egira aomonoki nepuku ninye naatejo source enye. Yani nepuku. Keeta apa ewueji nitobirakinyeki ena power. Eilata enye. Yes. Naa epuo aning eji kelo naa ilo tung'ani Tanzania. Nepuo yes. Neeku tanakata enkumoyi oltung'anak naa mali kieng'oki. Etii oshi orkekun obo mfano duo. Etii apa orpayian obo lotii kanisa naje. Nepik ildirishani kanisa, nepik imilangoni kanisa. Neeku naa migusa orpastai. Kake keeta ele payian inkolia naayamita. Neeku enkata pookin naihubiri ele pastai te kanisa ajo neentapal inyoo, neentapal imbaa naji eloloito, neentapal kulikae inkolia neut emilango ajo kaitau tanakata. Kaitau kulo dirishani. Negira orpastai. Sure. Toning'o taa? So kegira ajoki tell me nice things kake don't tell me right things. Yes. Ore ena false prophet neme right things ijoki nice. Ntokitin sidan. Enticement. Toning'o? Loibon olelejare oetuo ina kop naa iltung'anak laseremak laa kenyorr ninche Enkai nekesuj isinka lenkai. Naa kejoki irpasani ore ele tung'ani naa oloiboni lenkai. Nejo ninche oloiboni lenkai. Idol ajo eesita kuna baa enking'asia nepuo oldonyo aomon neomon Enkai. Ore nabo olong eewuo kanisa nelotu ilo tung'ani alotu duo aihubiri niteru duo aibonisho nejo ena sinke Enkai kalo taata ayaki ele oloiboni lenkai olasar. Ore egira alo ayaki nebol Enkai nkonyek oltau nejo ore peebol Enkai nkonyek oltau nedol enkukuu nanya iltung'anak. Akaona in the spiritual world. Neeku Mary's Pet Show, inspiring lives. Wow, olaing'urani le Mary's Pet Show, karibu sana. Enkolong sidai nanyaka Enkai aisho yiok. Tena rishata nikijo enkipindi Mary's Pet Show na inspiring lives, yani kintukuj iyie lagira aing'or tewueji pookin nikigira atumie tena rishata. Kayieu ake najoki peemikinting osiligi. Naa ore tena rishata Mary's Pet Show kiyau nkatini napaasha oltung'anak. Ore taata neme nkatini egira ayau kake topic. Keeta topic nayieu nikipuo aatum enkiteng'ena mpapa lang Bishop Sam Monirei. Kiata apake te shakenisho enye I know you naa tenetu ninye ing'or shakenisho enye tushukoki shomo Mary's YouTube channel ai ng'oru shakenisho enye piitum amu kayiolo ajo kilo aijenga. Ore taata nikiata topic niyieu nikipuo aimaki amu ore enakop nibelekenyate mbaa naa ketii toonkulie rishat nikiyieu enkiteng'ena eimu ilo mpapa lang lenkiyang'et.
usikae tu hapo udhani ira yengen oleng miyeu eutaroto na ina para taata tena rishata peetum aiteng'ena yiok nagira aisho enashe oleng amu it's another arashu a chance yare arashu erishata yare eewuo Mary Supetsho na ikipuo taata aimaki imbaa topics napaasha ningo teniyiolou iloibon lelejare itoning'o mbaa napaasha napoito dukuya tiatua olosho le Kenya itoning'o iltung'anak laa kemirr intokitin enye pookin nepuo atoni tewueji nejo kepuoita apuo aaye mbaa napaasha naa totona tinewueji amu ayiolo ajo keeta entoki nilo atum na kayieu naitoomon oleng papalai ena rishata sidai oleng nikijo ene Mary Supetsho karibu oleng Dan. Ashe oleng enkerai ai. Karibu sana. Ashe oleng. Natishipe kinyaaka aisho nafasi. Atoshokito iltung'anak kumok oleng tenkaraki ena paashakenisho. Neeku kitodolu ajo iasita esiai sidai oleng. Ashe oleng Dan. Namayiana. Yes. Na ina doi ore oshi pooki tung'ani neme oltung'ani lemeeta enkipirta te maisha. Yes. Kelelek naa doi ijo iyore mahubiri naa orpirira ake. Ore naa ina is more than preaching. Yes. Amu life testimonies aning oltung'ani. Ira naa oltung'ani otigila taon nejo taata musho ai ena. Yes. Mokure aaku toki naa nitoki aning entoki naji naa neiteru apa oltung'ani meeta namuka mpaka nelotu aaku sinka lenkai naa kitoki agolu. Neeku kinkenaki Enkai amu kejo tembuku e Daniel Ematua 12 irkeeli are nejore lelo pookin oibelekeny irkulikae aitung'ua nkoitoi enaimin naa keeku kewang'u alak lenye lenkakenya. Wow, powerful. Yes, neeku naa ore enolo sinyoyie naa entoki nabo ina nikinkenaki Enkai. Mairoroki pookin tung'anak laing'orita natejo ashe oleng pikitumoki ashom dukuya karibu tewueji pookin nitii maape taata ainining entoki ina kiteng'ena natiaka yiok ena titai piking'enu amu etejo Biblia nchere pikitumoki ataa iltung'anak oota eng'eno nisulaki tekuna olong'i esiadi. Neeku ashe oleng. Ashe oleng toliki enkarna ino amu ebaiki netii oloing'orita lemikiyiolo. Kaji Bishop Sam Monirei naasisho toonkanisani e Dominion apa olong' kindipa osirua Mayiana. Yes, forgive that. Occasion sidai oleng. Yes. Neeku kaitashe ina wueji nejo Southern Region. Natishipe oleng. Neeku ashe oleng. Wow. Ashe oleng naa karibu enenkaigil kigira apuo aimaki iloibonok kaja kingo tenikiyiolou iloibonok lelejare yiolo ajo ore iloibonok lelejare na ni ngumu sana kujua kwa sababu keomon sinche enaa sinka lenkai kibonisho sininche enaa sinka lenkai kepuo sininche enkomono enaa sinka lenkai na ikindim ninye nikiliki mbaa naagira aasa te maisha ino nijo nitadou enkima teshumata kiasiatin kumok oleng. Neeku kaja kingo tenikiyiolou kikipuo amu kisapuk ina kiteng'enare kake kipuo ajo maitodoropa naa kajo kipuo aidim nekipuo atum taata enkisuma arashu kipuo ayiolou. Ore piisum Mathayo 7:15 nejo Yesu entorripare tooloibonok lelejare ooponu enitii ishopito nkilani oonkerra oontare kake ore atua ninche naa isuyian oota enkarri. Nasikia? Iwonya apake sinye yiok Yesu amu keyiolo ajo kuna olong'i naa keponu iltung'anak kumok oleng kake kipuo adol irbulabul taata. Ore piisum ele tomonoi le nejia toolng'anayio lenye iyiolou olchani. Yes. Amu kitayuni sabibu toolkiku anaa irng'anayio toonkikarreta midimayu ata neiu olnyanyai orkikwei. Tenaa olnyanyai neiu entoki namelok tenaa orkikwei neiu entoki naremisho. Neeku ketii ntokitin kumok nikindim ashom aikonaja aatayiolounye iloibonok lelejare. Naa ina najo nchere ore enkumoi ooltung'anak piidol egira aalej ni desperate. Toning'o taa? Desperate yani ketalate. Yes. Keyieu taata nishiuni. Nelelek ore kanisa natiiki nemetii orkishiuni. Keyieu taata nepok iltung'anak. Inepu irkulikae ejokini ore ninye taata enkumoi ooltung'anak nemeema netii kanisa. Neyieu irpayiani. Neeku kibonokini. Neeku ore enkumoi ooltung'anak netalate naa ina piidol ajo they are easily peetumokini aikonaja airoba aipray. Ore ena kiyang'et naa kelotu aas mawindo. Enkiyang'et e false prophet. Ore entoki naji pray naa kajito duo ama mawindo alotu atalisho. Alotu yani ore mawindo naa nchere olotu aloshi tung'ani olo arresh eng'ues neng'orr peetumoki aitaa endaa neji etiu taata false prophets. Kenapita spirit naa ore esiai enye naa piiwinda your wealth entoki naji nejia mee duo ekirikoki esipata kake kipuo naa adol te Biblia. Kake ore esiai enye naa mawindo. Ketii ninche
keeta entoki nagira ninche areu mala ajo kagira aiko duo yani etiu enaa nara nidumu enkawuo nidumu entoki nikijo nilo aing'oru entoki ninya so ore duo their destination naa ore pooki toki enye niting'oki enkoshoke pleasure kipuo duo adol adake niaku naa kayieu najo ore ena toki naji iloibono lelejare naa ikipuo ayiolou ajo Biblia piikijurru naa tenkaraki taa desperate egira iltung'anak aikaja aiko nejia niaku aiko nejia piikijurru ajo neeku kiruusuno peekijurru peeking'uraa kake iyieu naa siyie taata enkong'u naikaja naa kaata nkuti tokitin nayieu nikipuo adol pikitumoki atayiolto entoki naji kulo oibono lelejare okay ore oshi naa ore false prophets naa ore duo ewuei ni function ninche arashu niasishore duo goals enye arashu ultimate enye purpose oshi naata naa deception yani ora keeta lies neeta deception ore taata entoki naji lying a person naa kaateleja naaji ore deception naa entoki naijo esipata kake menyo mesipata toning'o taa emongoi naishopito enkila sidai toning'o kitaa nkanisani kumok oleng naa kelio ororei lenkai neranyisho nikaja kake nimiyiolou torng'anayio nimaniki itii atua kake kiata ninye yiok kira yiok victims loonkanisani namaipot natii taata natii Kitengela natii Nairobi nimaniki iltung'anak isikita apuo naa tenkaraki ketalaita elelek etalaita naibon naa nikimbung iyiok ashu kijoki entalang kipik red carpet nikijoki entalang arashu ilotu ayukuyuk entoki teshumata oltung'ani so ore nena tokitin naa deceptions toning'o taata niaku naa ore nena tokitin naa kisho iltung'anak entoki edukuya ning'as ayiolou ketii ora deceptive kake nidi ateja yani duo emongoi naa imaniki taata yie enaa esipata kake menyo mesipata neekileji neeku ina taa entoki edukuya nitumoki kunaja atayiolounye ore piisum embuku e Jeremiah musama isumaki iltung'anak ororei otii enewueji Jeremiah 14 nejo Jeremiah 14 musama isumaki piining enajo Biblia tinewueji yes piyiolou loibono lelejare piining ajo naa ore na deception naa entoki naijo esipata kake menyo mesipata naa kegol piyiolou naa kegol naajoki nanu olairoriani elejare ibonu lelo oibono tenkarna ai itu nanu airriwaa ninche nitu nanu aitanap ninche arashu airorie ninche kimbonokito ninche iyie enduata elejare enaibon epesho elejare oondamunot enye ikipuo adake ayiolou false entoki naji true prophet kalo adake aitodol signs liyiolounye true prophet ajo eng'ae neeku etejo naa ororei lenkai tenewueji ore kulo tung'anak naa empesho egira aikaja aibonu ekilejita deception toning'o taa neeku ore entoki edukuya ning'as ayiolounye kulo tung'anak looji iltung'anak lelejare entoki niyiolo their ultimate goal naa entoki naji deception mee lies toning'o taa ore mongo naa entoki naji mfano naji ainyang'ua enkaji netu nyang'u ore naa ele tung'ani lilotu aideceive naa kelelek elotu alimu mbaa ororei lenkai tenkoitoi nemetiu nibelekeny ake duo toduo yie nesipata todua taa neeku entoki edukuya number 2 ore tofauti e true prophet loibonok oosipa o false prophet toning'o taa naa source of the information kaji egira kulo tung'anak amara nanu amu kelelek aji duo a true prophet kanyoo source ai kaji egira aitaunye adamu apa etii oltung'ani obo kinteru ministry oji enkarna kake maipot tenkaraki kake kalimu ake duo ore ele tung'ani onye entoki edukuya entito ai maalej nelotu kindipa yiororo ng'orojiaki nemeeta oltung'ani oyiolo ajo ekiyieu nikiyama naipot ake naajoki man of God atiaka olaitoriani enkitok nenda netu aliki nemeyiolo likae tung'ani I'm very sure ajo yiok apa ng'orojiaki nayiolo leton duo a latent stage etii enoshi duo neton meeta entoki nayiolo nikimpot tedukuya kanisa kanta atoriko najoki that is your future wife nashipa najo kweli oloiboni lenkai nyoo ele nalikuwa oloiboni lenkai menye nagira ajoki source agira ajo kelelek ibonu kake ore adake naa keeta source nikaja amu aning oshi taata ejore iltung'anak amu keeta ore naa loiboni leja naa ntokitin uni duo naidrive oleng ata yiok duo amu kesidai nai tenikiata nena tokitin 1
entoki naji science. Keyieu naa ore ake pee etii kisuj irmonek. 2 finances, ropiyiani, addicted ata dii sinye ina toki duo naishiakino kake kelo neeku extreme, kelo metaa very extreme. Toningo taa atejo taa science, finances or multitudes. Iltung'anak kumok. Yes. Toningo taa ata yiok keyieu naa nena tokitin kiata kake in a very way naa duo eniaisho. Naning oshi taata kipuo iltung'anak mpaka Zimbabwe nepuoi aisho oltupa, nepuoi aikaja, keetae enkiti flocks of prophet naiteruaki neeku najoito source. Ketii taata kejokini yiok etii oltung'ani obo tiakaya oltung'ani tekitengela. Ore karibu half orpastani toona Nairobi miyiolo tenaa kesipa nejo keeta chain opuo ayau. Half. Nejia duo ejito kake kajo emongo. Amu keya sinye olotu pii accuse enyo enkaji Enkai. Kake kejitoi keetae taata chains oishori iltung'anak, neetae inkuti ila naishori iltung'anak, neeku ina source kigira ajo amaa iyie ena prophecy ino wena nijito you identify oltung'ani osipa by the source. Okay? Kake njo oltung'ani draw prophecy eimu oroi lenkai, ni draw enaibon eimu enkomono, ni draw enaibon eimu duo, yani metaa ore source ino naa Enkai, miata kulie nini naa true prophet na. Kake njo piata Enkai source nemeduo enda naa kepuoi aitobir, enarare nikijito taa iltung'anak keya nikipuoi taata ajoki yau ekintobirakini vile nifuta iltung'anak. Neeku iyata ake enkiti toki naijo kajo kiture iltung'anak orpetei naa source nadina kijito source ewuei ning'ua. Neeku ore duo kweli memakwa nai nilotu kanisa nagira aliorie kake tang'asa tayioloki where I draw my source, the power. Amaa ena power ai wena golon enaibon naitaki kanyo pii mikijurru ayiolou ajo kaji agira aidro ena source, kaji agira aitaunye. Amu tinewueji nkaja kiyiolounyie between or prophet ogira alesho olemikaja. So 1 deception, 2 source. Ayiolou ajo kaji kaja itung'ua ele tung'ani enaduo golon enye. Naa kama ena golon for example oltung'ani amu keya nelotu oltung'ani ejo inji taa etiu ormarei lino na ni false prophet alafu utajua aje? Okay, Doctor. Amu kelotu nikijoki ena ilo likitia kore mama Jackie mtu ana believe kabisa juu anasema he yes neeku kidim sininche endaa iminaro liki iltung'anak enetiu ormarei lino. Divinations, diviners enkiyang'en naa kidim atodua ama natii ake kibulu meji natii iltung'anak oota nkonyek laa keji taata kekindim atodua mpaka endaa ninosa. Neneitu awaining na story. Atoning'o pii. Yeah. Ore lelo nanoonye naa divination tiotoi. Neeku ore kulo tung'anak keyiolo sinye olotiu amu spirit. Nore Enkai naa spirit. So ore taata between kuna spirits are kuna kiyang'et are neetae a true spirit naing'ua Enkai neetae false spirit naing'ua Enkai. Neeku kitejo kelelek kimbonoki ele tung'ani kake iyiolo irng'anayio lenyenak tesiadi ajo mikaja. Ajo menye. Naa kajo nai piikintaa eladi tung'ani duo enkisuma ang'. Ore Enkai are tilo tung'ani naa tenejing narina ajing atua kanisa amu keeta irng'ejepo oiro papa nesulari olorere netii karibu half naisik aipambo. Kanyo. Kejito enkumoyi enye nepuo aikilikuan megira iltauja lang aibung'are nyoo ele tung'ani. Netejo naa ore ewuei netii enkiyang'et Enkai naa ketii elakunoto. Neeku njo pilo ewuei nikioffend na iding'ita ajo ijo metii liberation, metii liberated naa tayiolo ajo ketii kasoro inewueji. Amu ore ewuei netii entoom Enkai naa ketii liberty. Toning'o? Naa kejo iltung'anak osinka lenkai ele kibonisho nyoo nikipuo ailong'o ninye sultan. Nikiomonoki oltung'ani. Maalej ore pikiomonoki najo abolu nkonyek amu adua itelekito oltung'ani nkonyek nepuku eilata kutoka ene aiput enkaina enye. Netu adol anointing apuku eilata. Nidolie tenkop enkiyang'et. Nadol toonkonyek ainei literally. Mokure enkiyang'et ina. Oladuo tung'ani. What? Egira aomonoki nepuku ninye naarejo source enye. Yani nepuku. Keeta apa ewuei nitobirakinyeki ena power. Eilata enye. Yes. Naa epuo aning eji kelo naa ilo tung'ani Tanzania. Nepuoi aitobir. Neeku ninye dii kitejo ekiyiolo sources. Neeku taa kayieu nanu najoki oltung'ani loing'orita yiok. Mee torrono amu kejo Biblia tembuku Osasalonike kajo 5. Nejo enteten pooki aibon nimimenaa emimenaa enaibon kake enteten pooki kiyang'et. You know, don't despise prophecy but test
every spirit. So magira duo aiture iltung'anak aatejo ore eton itu ilo milo mikimpray amu kekilo aunoki kulo tung'anak kuna tokitin kiasi ya kwamba ore kenya pijo aitoki ashukunye kitagol oltau mokure iamini esipata toning'ora ore enoolong pikiomonoki ilo tung'ani te sultan egira aomonoki ore peekenyu ninye kitii sultan nejo niyietu oladuo tung'ani ng'ole peekenyu emoyian naawa arashu mikiyiolo nitau entoki ilo tung'ani tenkaina naa atobiko olapa kaing'uaya keeta orng'usil enaduo ilata naitauo nemeilata naishorita enapukuaki eilata number 3 tilo payian nelotu ene nebol kanisa toosinya tewueji neji te kanisa apa fulani natii idialo sinya niputi within 3 months neyauni indaiki neyauni nkukui niputi enkaji neeku ore orkasi lenye naa peedaa ninye atejo naaji pleasure iltung'anak oyaki nkukui yes nekiyaki entoki pookin niata nikaja kisidai tinikintau kake mintorok sii iltung'anak keetai way nindim atolioi appropriately enkoitoi naishiakino nintayu nikipuonu taa aningshakenisho ilo tung'ani ajo mesidai ore ninye enedukuya nemening'u orkitok enye minyang'u indaiki mikaja meramat inkera neeku kake kegira aas kunda baa naituresho kake ore siadi nemeeta shakenisho tiang todua so neajoki naayi ore ele tung'ani kelo narri Tanzania alo aidraw power tiaji tewueji neyiolo neeku ore ewueji niyiolounye a true prophet and a very false one naa the sources neeku tenaa orpastai lino lasima piata orpastai nimijo taa nanu amu apa abayie ena Sunday school naa lasima piiyiolo orpastai lino ajo kaji oshi elo erikaki ntae ajo maape etii fast niyiolo ewueji nelotie maape ayiaya fulani piiteleki iyiok nkaik naa iyiolo ajo eng'ae ele yani lasima piiyiolou source oloiboni lino toning'ota ore oltung'ani liare naa ore 1998-99 kigira kutiti tenkirukoto etii apa oltung'ani ogira amanaa sinye false prophet ogira amanaa tenaalo ormaasai neeku ketii apake loipono lelejata inakata ata inakata nore ele tung'ani nore nkang'itie naimaitie pookin nemetii results nitashe nibonisho ore inoolong pikipuo naa idipa Enkai airorie paiteru olturrur le ministry oiroshi oleng ore inoolong pikijing ameu enkaji naa ore sii kulo tung'anak naa kesesh ibung'are ilaing'ok oleng keya ninche ilaing'ok anaa loibonok oopuo aitobirie nkang'itie toning'o nikipuo enkang naewuo niubiri nejo etejo oloriyiani etii oltung'ani otii ene oota enkipototo naa keeta olturrur ligira aiteru netonyorrayie Enkai omaiteleki Enkai naanyalo nekwet obo lang orpasai yes likae ake lemaiput enkarna misidai nadii ina tokitin yes neitelekini nkaik from that day nirruo maisha enye niteru aikaja mishu tanakata omeu aye so yes keeta dii implication kuna tokitin neeku ore naa ina ejokini Timotheo misioki enkitelekinoto onkaik naa ina dii peeji mateten pooki kiyang'et amu ore natii kitambo aiteleki kuna ikishu tanaa iteleki tanaa kuna ore entoki nanapita naashurtaki neeku ore ilo tung'ani meetai tanakata ore ilo payian apa ogira amanaa netaa kesuji nyoo metii sinye enaata mikiyiolo apa eneima neeku keetai naa kedolisho kake tiayong'u nemeniaisho so number 3 aitoki niyiolounyie kitejo taa naaji ore duo siai e kulo tung'anak naa deception toning'ota nyoo elejare naimulumuluni metaijo esipata naijo iyie esipata kake nyoo mongo sorry just a minute yes oloing'oni le Mary Supet show I hope you are getting something ajo keeta entoki nigira atum tine imulumuluni ena toki aimulumulu nemiyiolou yes ikipuo tanakata ake ayiolou nkulie baa kigira apuo dukuya yes emininta neeku ore entoki edukuya naa emongoi naa kiomon Enkai mikinchoo misho yiok empiris peetumoki Enkai aikonaja atareto yiok okay ore aitoki euni these people ore kulo tung'anak false prophet are motivated ore kulo tung'anak oji true kaingo piiyiolou true or false iltung'anak oleisho ore naa true prophets naa motivated by loyalty and yani God above all else yani ore nye eniko naa Enkai tenejo Enkai torrono tejo naa ina kejo naa tenaishuk
10 million egira ayau tushuko. Ore kulo naa ore entoki naimotivate kulo kulikae naa self interest. Ore tipisum tebuku e Jeremiah 1 Kings 22 laiguanak etii apa enkata natiakaki iltung'anak peeponu aibonisho tenkaraki esiai apa naikaja tenisunye Isaia 30:10 naa kejo don't tell us what is right, miliki iyiok ina naishiakino, tell us nice things. Yes. Neeku tanakata enkumoi oltung'anak naa mali kieng'oki. Etii shorkekun obo mfano duo. Etii apa orpayian obo lotii kanisa naje, nepik ildirishani kanisa, nepik imilangoni kanisa, neeku naa migusa orpastai. Kake keeta ele payian inkolia naayamita. Neeku ore enkata pookin naihubiri ele pastai te kanisa ajo neentapal inyoo, neentapal imbaa naji eloloito, neentapal kulikae inkolia, neut emilango ajo kaitau tanakata. Kaitau kulo dirishani. Negira orpastai. Toning'o taa, so kegira ajoki tell me nice things, kake don't tell me right things. Yes. Ore ena false prophet neme right things ijoki, nice. Ntokitin sidan. Enticement. Toning'o? Damu naari loiboni ojo Makaia, oipotuo oltung'ani ojo kaja apa ele tung'ani oji lojing'o oipoto oji enkae oipoto te Biblia nejoki emimpotu ake Makaia amu ore oshi ele oji Makaia nemaaliki ara ntokitin naitiship inkiyiaa. Kaibonoki ake amu etii ashe nabo olong nejo kadolta Israel irragita enaa ntare nemeeta olchekut. Nitokini aipo likae nejoki the same nejoki ele false prophet oladuo aiguanani kadolta iloito naa iloito amirisho. Ore ele otejo atodua irragita nkerra naa ene nepuoi neari iltung'anak ning'uari meeta Israel olchekut. Ore olapa otejo naa ketalaaki, otejo ipotuo amirisho ninkajaja neeku ninye oteleeshe. Neeku taata nidol inkumoi oltung'anak. Ore nabo olong ele pastai egira negoro nejoki tenaa intau emilango ino ntau, tenaa intau oldirisha lino ntau, nitayu nejoki neentapal inkolia. Nitau after church niteleki neya. Amu itu ejokini a nice thing. People are wicked. Yes. So ore enaas kulo tung'anak oji false prophets, they tell people nice things, motivational. Ore tanakata ninye duo naa a true prophet of God naa loyal to God. Iba entoki najo tenkai nibal iltung'anak nailiki. Entoki naijo mitiship inkiyiaa enye nailiki. Amu etiakaki Timotheo Paul keponu nkolong'i naa keure iltung'anak kitobiraki ate nyoo? Ilturrurri ontoki naitiship inkiyiaa enye nemeyieu esipata. Neeku ore kulo tung'anak oji false prophet naa ore entoki niyiolounye ore naturally ninche ashu orkuak onapita naa ore esiai enye naa menapita entoki najo truth. Nice things. Na ina pidol tanakata enkumoi namajito taduo nejia amu shomo ayie tujurru nkanisani kumok naasiasi ntokiting naa nelo nele naa kijokini keeta entoki nitelekini orbakuli elukunya ninkaja kikumok iltung'anak kebore kake ore enkumoi enye naa etiu enaa oshiake ejing'ita amu metii noroi lenkai ine. Nice things natii. Toning'o taa kelelek eyai 3 hours entoki ake duo marriage eimakini naa sidai. Kasi ntau mpisai ntau 2000 ntau 2023 yani ntau 2023 shillings anaa enatiu ele ari pee kiomonokini oa napa 18 cities naata oltung'ani oje. Sidai duo nikitorikoyie Enkai amu etaa emawad. Kake ore nche peetai nena tokitin naa mpaka apa nena tokitin naikaja naa kenyorr iltung'anak. Rriu 20 bob amu tanakata kailepita ololdonyo tanakata. Rriu akeyie 20 shillings. Kaloito tanakata oldonyo 20 bob. Miidim Enkai aitrada life ompisai duo kake kidimayu niatachi niatach olasar enkirukoto. Toning'o taa? Wena before utoke hapo nana najoki nai irpastani nejoki iltung'anak kayieu iltung'anak matejo iltung'anak 10 oitayu 5,000 laa ninche aomonoki pee ees ena na labda 1,000 ake ninye eeta oltung'ani melo metoomonokini. Kanyioo naaji ijo amu kadol nanu enaa ore ina naa kegira iltung'anak aaku kegira aitrade enkomono Enkai. Right. Atejo naaji ore oshi Enkai naa ore apa egira Enkai airorie Moses kuhusu nkitainot netejoki tiaki olaisinani ntau terisioroto entoki niata. Nijoki orkarsis piitau terisioroto enyoo? Entoki naata. Mikisim aikata Enkai. Naa teniro Enkai peejo tanakata Mary Spade etejo oloriyiani ntau 100,000. Ketayiolo ewueji nitumie.
Toning'o etii entasat nabo naewuo ormbubi obo ewuo kanisa naje nibonu nejo ketejo Enkai ewuene ntau nkeip njaaki orpastai lino. Ore ake piipang' oladuo pastai nelo enaduo tasat enetii oladuo bishop lenye nejoki amaa taa maata naatiaka nejoki ilo bishop lenye mee naaji Enkai ina ninye neeku shomo. Itodua mikindim Enkai aturumoki entoki itu king'as aimotivate oltau itu king'as ninye apik ina makeon. Neeku kajito naaji nanu njo ake paa Enkai natejo entautu 5,000 naa Enkai naa keeta sababu peetejo amu etiaka Abraham ntau enkerai ino nabo niata. Ore ake piitau Abraham nemayiani. Neeku njo ake peeta entoki nabo nagira Enkai aipotu naa Enkai natejo keeta enejo pikintaas. Kake njo ake paa iyie ogira aas nice things. Toning'o paa iyie oasita ntokitin duo sidain nena naitiship inkiyia oltung'anak naa ore lelo tung'anak naa kebik tosina nemebulu naa iyie ake eponu tesidai aikaja aasaki enaduo siai. Naa imaniki taata ajo kayau nena 5,000 nainyang'u engarri nashet enkang' sidai naijo ena naikaja kake madamu ministry madamu kulie tokitin. Neeku ore oshi iltung'anak pookin oriented to mission naa ore lelo tung'anak naa kipotu. Kake njo ake paa self motivation naitorrono ina. Neeku njo duo pee abuse giving aisidai nai tenaa Enkai nagira autaa iltung'anak kake njo itau align to the word of God. Aaku Enkai nairoro. Kake ore ena naa imaniki taata naa atung oshi along likae sinka sapuk oleng le Kenya ohomo Narok naa kemirta apa ila. Naa ore eilata nabo kuna ure ila naa kuna nikinyang'unye 100 naa kaning eji 1,000. Nelotu shoosho nabo meeta ninye shoosho enapita etii sinye olaini nejo abaiki meeta naa toki nejoki koree entoki ino meeta. Nejo anang'ie nkonyek nejo toka hapa kanyoo iasita a big man. Yes. So neeku naa itorrono duo ina amu etaa naa great. Etaa ina pressure. Todua kake ore naaji tenemurua enapa najo Yesu enchoi pesho ena naa ketoomonokoki enaduo tasat amu etaa naa ikaja. Ore oltung'ani oota faith neeta entoki naishooyo naa kidim aishoi. Yes. Meeta ai swali? Maape dukuya. Okay. Number 3 teniyieu niyiolou kulo tung'anak oojo false prophet. Kitejo taa ore enedukuya deception. Ore enkae naa ore kulo tung'anak sii entoki are nikitejo naaji eniare nyoo. Ore eneuni nikitejo ore kulo tung'anak asipak they are motivated by God's loyalty. Enkai ninche itiship. Ore kuldo naa motivated by self interest. Nice things ore kulo naa right things elio. Entoki esipata ore kulo naa entoki naitiship ake iltung'anak. Neeku njo ake piilo adamu orpresident obo le America ohomo apa nelo kanisa. Ore peebaya negira ni change orpastai ormessage duo oota. Aiteru aisis orpresident neisis nikaja. Ore piipang' baada ya ibada piipang'i aapuo boo nejokini orpresident how was the service? Nejo no I just found myself in the service. Nanu keon ake ainepua mee Enkai. Amu etejo alo nanu egira aikaja aimaki. Todua neeku taa ina naa nice things. Mee right. Njo peelotu orpresident nelotu oltung'ani aikaja ata nikaja. Adamu apa nataasa anyoo apa etudung'oki Yohana elukunya. Kehomo ai-rebuke Herod ajoki mishaakino niyam enkitok. Toning'o? Mishaakino niyam enkitok olalashe lino. Kake tenemutu apa olobo lelejare Yohana anaa etiaka otum atamayianaki ntae neentau olasar oitising' ntae. You see? Kake etii apa mishaakino ninkaja mishaakino nias nejia. Neeku ore number 2 kitejo naaji ore kulo tung'anak naa their source. Tayiolo their source of information. Ewuei netumie irkiliku. Neeku naa kayieu nikipuo pikitumoki aidipa tenkaraki esaa. Tenkaraki esaa paa neeta kulie swali nikiyieu ninkilikuan naa kaidim ake aishoo. Ore ai toki enadii toki nikisuma nchere ore kulo tung'anak naa keponu ikaja keponu ishopito nkilani oonkera. Melotu ake ilo tung'ani siinye itodol keon ajo kaewuo paitapong'oo. Natayiolo ajo keeta entoki njo dii entoki naji false naa entooma nemishaakino natii siadi ninche arrumoo. Mee ninche ake. They are assigned pias nejia. Keeta sinche enkitoria. Yes. Naitejo naa Yesu pikiyiolou. Number 5. Ore kulo tung'anak naa keeta ni describe ajo ketii adulterers keleisho kikaja naa tusujaki kemaniki ake elo kuna olong'i ombung' oltung'ani neok naishi ntokitin naijo nejia. Netaa taa kegira aibung' iltung'anak kumok toontokitin naijo nejia. Ore piisum Jeremiah 23:14
Jeremiah 23 verses 14 maisuma sinda entitai kigira areto nemeeta oltung'ani ligira aiguanare ekijo ake pee eking'enu amu kitii nkwapi naikaja naa I hope keitoki iltung'anak aaning tesiadi neyiolou kake ore tiatua loibono le Jerusalem atodua nanu entoki suuji tiatua loibono false prophets associated oleng ontokitin naijo nena osesen okay suuji eas ninche loloito nepuo telejare itagol ninche nkaik oolaasak loontorrok meetai hobo oibelekenya aing'uaa nkiasin enye torrok etotiwuo ninche pooki enaa Sodom tenanu nikununo enaa lelo oomanya Gomora yes etejo olairoriani atodua entoki suuji neeku taata kuna siaitin nikitii enkaji Enkai nibung'ieki yiok inaishi neton ake iyata enkitieunoto nilotu alikiorie naa atiaka olong enkerai ai nabo kanisa tene iriamari oltung'ani obo otamayiana oleng ninye enkishui enye nepuo Tanzania nepuo alikio nelo ninye kegira duo ninye alo aranyisho nejo entoki edukuya etii hoteli nenya ake endaa nipotu ele tung'ani oltupa banji nejoki matooko metii anya nejo niru ninye neok ometaa midimari naa oltung'ani otamayiana ninye enkishui enye laa kesujita duo amu ikunaja naa Tanzania epuoito aihubiri nejo metaa midimari niteru taata aaku kegira amu kaure naa kegira duo ajo pikiret iltung'anak niteru taata ore naa olamerani teneaku duo etemere naa keeku keeta desire nai drive neeku kegira ayieu taata neibung enaduo kerai peepuo aikaja aas enatoki natejo Biblia eloloito niany enkerai ore peekenyu nepuo enaduo tumo nejo ore irmoniek ootaasate nishiuni omenyai nyirut neldou olaitoriani piiyiolo ajo kaayiana naa kaja kaingiangetake nata mukitata so kerri taata enkop oleng netejo naa Biblia kaata enkiti toki namen tekuloibono lainei tooloibono le Jerusalem kaata entoki suuji naikaja namen kamen kamen duo ntokitin naasita kulo tung'anak neeku naa ore enatiu naa nchere ore kulo tung'anak naa ama saizi amu hata swali natadamua netii ninche lairukok otii atua duo kulo tung'anak yani wanafuata ama for example tenelotu Enkai kai ninche epuo na they were innocently following that person eyiolo ajo ore ele naa oltung'ani lenkai Enkai ninche epuoito aserem esipa oleng adamu oshi tembuku Ezekiel etejo olairoriani kaiguanare loibonok le Israel amu ishoo ntarieni midapashata nanoshi nemeeta nyoo olchekut nejo niyieng'ieng inaapir toning'o netu ntagolo losasin neeku ore enkiguana kenye ewueji netii kairuk nanu oleng ajo naa olchekut amu moshi olchekut oimalimal amu meyiolo ninche ntare ore enker naa niboloo meyiolo enetii enkare ore enker tenijoki kaayieng meyiolo neeku ore duo oltung'ani kenya ore enkiguana sapuk naa Enkai ake kiomon naa yiok ilchekuti neeku ore naa kuldo ni blind neeku keetai duo irng'urt lenkai kenya ake duo nyoo aikaja amu elelek keeta oshi entoki naji wickedness ore wickedness naa ayiolo ajo torrono ena niworiki aikaja neeku tenikionya Enkai piipaash naa indim aikuna aja atapaasha kake kajo ore duo kenya iltung'anak oota enkiguana sapuk naa kesipa ake ina naa olchekut amu ikuna aja imalimala naa nejia etejo ore ntarieni itigila nkejek kulie ore modoo netu nkajaja nidapashate nejo kaiguanare kenya lelo chekuti le Israel kake hata yiok kira nkerra matujur amu etarruoyie enkop yes ore duo kejo roi lenkai pikipuo anaa iltung'anak ng'eni kigira ake apuo dukuya kiyieu tanakata nikiyiolou olaing'urani le Mary Supet Show iloibonok lenkai okay ashe oleng ore taa kindipita naa kayieu nikipuo adol iltung'anak likijo true prophets kulo oibonok asipak lenkai naa ore enedukuya a true prophet ore roi lenye pookin oiro naa keponu abaya ina piidol apa ore piisum enkigilat oonkitanapat amu isai nikisum osirat 18 enkigilat oonkitanapat tenisum 18 orkeek liaja le 21 naa tenikijo
iyie toltai lino kaji yiok kinko pee kiyiolou irorei litu iro olaitoriani tiniro oloiboni tenkarna olaitoriani tenemelotu lororei asipayu ashu aaku ore lororei mee olaitoriani oiroro oloiboni ake oiroro tolwuasa nemeureyu ntai ninche sorry gaira kimasaa ajo yo so you see now neeku naa teniyieu niyiolou oloiboni osipa naa neje entoki kaja kelotu abaya kelotu kaja abaya ore oloiboni lenkai Bishop Lai nabo olong egira aimaki ti America egira alo aihubiri nibonisho aikata apa nang'ori damu oshi eji etii enkata natang'oroki enkaji ti America kaji aikata apa nang'or terrorist yes ore apa eton itu eng'ori nelo America nelo aihubiri nibonisho nelimu ina toki ore ejing'ita enteke egira aponu pee enare idipa aihubiri amu kiboita apa enkitok enye ina olong nejoki enkitok enye woi taa kenya enkai nairoro woi aenye nyoo enkai naikaja nairoro itu nye netoni neponu Kenya paa keng'ori enawueji neoshoki entomononi nabo nejo katii entumo ino orkekun oje piire ena toki nairekoda apa netabayie so the man of God is a true prophet amu ore entoki pookin nairo nelotu aikaja nelotu abaya neeku ore taa nikinko sinye kulo tenelo nai metaa kimbonokito nche enkata tenitu abaya netaa kiyiolounye ajo mikaja mesipa ore enkai a true prophet nore enkiteng'enare enye naa consistent with scriptures yes yani ororoi pookin lenkai entoki pookin nikinteng'en ninye naa lasima posirat ake oikaja obore toning'o imetawaliwa na knowledge ya Mungu amu ore oshi ororoi lenkai naa knowledge okay second Peter I mean second Peter 1:20 Peter le second Peter na kejo ji ore enaituruk te pooki entayiolo ena nchere meetai enaibon oosirat nalotu ake tolbaye loltung'ani makeon amu metii aikata enaibon naishoruaki teyieunoto oltung'ani kake iroro iltung'anak sinyat ilomon lenkai enaa enautaki enkiyang'et sinyati ing'ua Enkai okay neeku taata teniyieu niyiolou oloiboni osipa nore enaibon enye naa kibak isirat consistently kibak entoki naji isirat yes neeku ore entoki edukuya nikiyiolounye nore ele tung'ani lenkai nore pookin naibonu nebaya ore enkai is it word based scriptural based koroi lenkai ogira aikaja aitabaya ore si oloiboni lenkai naa ki encourage entoki nijo righteous behavior ni provide spiritual benefits yani ore orkuak lenye naa peelotu enhance righteousness toning'o atoning'o along oltung'ani obo laning eji kuna kilani atua ontomonok ejoki elo ainyang'u adinye nanu naewuo along office tenewueji naajoki yes naajoki taata ore paagira aing'ua ina anisa naa orpastai lelo atiaka ainyang'aki enkila atua naamayianaki ore ina neme righteous behavior surely isidai yeah ore enkai nemeeta faida ina enkiyang'et meeta tinijing ewueji nemegira aifaidika kiroho nemegira aipromote entoki nikijo esupatisho wesinyatisho Enkai metii enaibon nasipa inewueji toning'o ta ore piisum Deuteronomy 13:4 enkigilata onkera namba 13 enkigilata onkera namba 13 naa kejo nabo mpaka nabo tenidimayu tenedumunye oloiboni tiatua ntae ashu olaidedetani loonkidedetat nisho ntae inkitaduat ashu embaye enking'asia nelotu ina kitaduata ashu ina baye enking'asia natiaka ninye ntae aaku naa tenetejo ninye maape yiok asujaa kulie aitin apa nitu ntae yiolou naa maisiayia yiok ninche nimining'ining'i ntae lelo rorei leloiboni ashu lilaidedetani loonkidedetat amu ketem ntae olauriani Enkai inyi peeyiolou tenaa inyorrinyorro ntae olauriani Enkai inyi toltauja linyi pooki o tenkishui inyi pookin shomo yie tudumunye tusujai olauriani Enkai ino niurei ninye nimbung'ita napa enyenak nining oltoilo lenye nisiai ninye nimbung'are ninye toning'o taa etejo kidim ninye loiboni ayeu aibonisho nesipaki enaduo toki kake kitoki ajoki ntae maape asuj inkaitin nimikaja megira aipromote righteousness
aribonisho na keya nikimbonoki ta kintoki ajoki yau nena tokitin tapala pae kaja adol nye kule oshi laa kepik oltung'ani room nejoki entautu nkilani pookin iji pikintuku ntae te anointing. Yes. Oh my God. Yes. So ara do neibonisha adolisho negira aitoki apong'ori aitoki aas kunda tokitin, that's not a true prophet. Yes. Toning'o? Me true prophet. Ore si true prophet naa ene musho naa iltung'anak laa ki acknowledge Jesus Christ as divine. Yani ore esiai enye naa Yesu itaa kitok. Yiolo ake ketii oltung'ani olotu ometaa ninye edolta iltung'anak mokure Yesu. My dad, nyoo, yani nimin Enkai nimi Yesu, nimin enkeng'et Enkai. Neeku ninche ake elolio. Neeku ore enaibon pookin naa Yesu elotu aikaja aitaa kitok. Nelotu aitaa kitok anaa osinyati obo lenkai. Toning'o ta? Neeku kayieu taata tenolo nikiyiolou ajo tenikipuo aibung nena tokitin pikiyiolou naa kesidanu amu ore apa kira nkera naa ketii naari entoki naji olaui. Ore olaui ijo olnyanyai. Naa ore entoki edukuya naiteng'eni nkera etii shoo naa eniko peetumoki aikunaja aategelu olaui wentoki sidai amu teninya adol olaui nee naa nikidol naari nikidumu soita nang' ajo olaui ejo enkang'inyi aui nejo ena hai. Yani ekinang' apa. Neeku taa sinye taata naa kedoyio ijo olnyanyai. Teneyauni tanakata enewueji ore nkera taata kedung'udung' aikaja aanya amu meyiolo. Neeku taa sinye ore taata tenaolong' neewuo oloiterua aicova deception tenkila naijo enesipata. Kake ina naa peejo Yesu toladuo sira likinteru aisum nejo enteng'enita naa piiyiolou loibon olelejare amu iyiolou olchani toonyoo tolng'anayio. Naa nchoo ake oltung'ani likijoki kaagira Enkai aitodol nitoki tesiadi aitadoki ajo kakintau esiana naje ooropiyiani idipa ilo tung'ani aikansolo enaduo toki. Yes. Unless tenepuo tesiadi metaa Enkai natiaka nankunaja amu keya niro Enkai entito ai. Keeta naa nalelek ajo sinanu Enkai tiaki ele marei arashu etaa culture na ore ake tanakata pee kiomonokini piintayu nikimayiani Enkai naa sawa ina tenaa if it's biblical supported amu keetai doi. Keetai. Neeku nena tokitin indim atayiolounye naa kayiolo ajo kelo Enkai aret iyiok. Kanyoo naaji indim atoponiki igira apuo dukuya? Eji ore oshi meeta entoki nailiberate enuroi lenkai. Ore piisum orkerembe lenkai 119 orkerembe le 113 nejo ore enjing'unoto ororei lino niteng'en ormodai niyau ewang'an. Toning'o? Kamaa duo kweli tanakata kadamu apa ina modai nalejita yiok ilo tung'ani omaibonoki ajoki naa ng'otojiaki entomononi ino naa kiteleki yiok nkaik. Kegol tanakata alej amu ore apa kaara apa kiti inakata level eng'eno. Amu itu apa isok keon tiatua ororei lenkai. Neeku ore ake piijing atua ororei lenkai naa itum esipata. Nikilaku nyoo? Esipata. Neeku ore ake nikias kayieu nanu najoki iltung'anak pookin oning'ito yiok maileba doi. Yani mataas ororei. Matalak gharama. Naa iyiolo taata ajo kejo ninche iltung'anak ki-cheap ntokitin enkitoria kiasi ya kwamba tenalo nai naisho oltung'ani enaang' naa kajo katum taisere entoki keyieu ake naa kayiolo ajo kanyioo paagira aishooyo. Kayieu nayiolou ajo kanyioo paagira aiteleki Enkai. Kayieu nayiolou ajo kanyioo paagira aikaja. Amu ncho ake paaku kara oltung'ani laa ambition driven. Nena tokitin ake duo desires naagira aiko amu kayieu nasioki apok amu isidai duo kweli kake meetai taa shortcut tenkitoria. Naa ina advantage egira iltung'anak aikaja ai-take aisho kulo tung'anak oironyate oonyamalaa ahomo apa olong' enkai ang' naje naning' eji keya nilo nikijokini enchom taata piing'oruru esiana naje ooropiyiani 28,000 keeta ake ewuei nebaikini meenye 30 kelelek eji 28 and 50 shillings paalotu. Alotu aya naning' eji naa kiidim oltung'ani ake duo adumu enkilasi nepik enkare nitiak teboo ajo atigila taata lelo pereren. Ore ina naa hook ekihook ake taata indamunot metaa idol iyie enaa keeta entoki naikunaja nataase. Naa ninye ilo tung'ani itishiu yiok enyaita aponu aomonoki peetumoki Enkai atareto newaki iropiyiani netadanyaki enkilasi enye nibukori enkare enye newaki impisai nimaniki taa lelo tung'anak ajo kelelek ninye itu itau ate entoki ore enkaji enye penyo netii emilango nikaja ntokitin duo najo nejia kake tenetejo Enkai ntau ina toki metaa ninye etejo ena Abraham mikiany dii amu ore entoki pookin Enkai naa ketii eseriani kake mincho kipuo. Yes, Doctor. Atadamu enadi swali kama naaji oltung'ani oidipa otijing'a atua nena cults ashu atua oloibon olelejare meyiolo alafu nelotu ayioloi
keidim naaji amu labda etipikaki enaa nena hooks aapik atua ntokitin torrok. Ama ilo tung'ani naaji keidim atupuku kabisa tiatua inewueji. Yes. Ata nanu kumok latodua oohomoito nkanisani natii inewueji. Nejo matusuj nedol lelo ng'anayio otejo Yesu. Adol ele shani ajo mesipa. Netupukutuo ake. Naa tenipuku naaji niton te katikati nemere nishomo nelelek isuj naduo tokitin amu itu naa kipuoi aikaja. Kake nipuku nilo a right place nalikio oroi sidai lenkai nemere nikinko. Neeku tenetii olo aing'orita lodolta ajo kelelek etureisho, kelelek kinkondem lelo tung'anak ashu elelek kinture aitisha. Nikijoki tenilo aitusuja aikuna naje ekiloki entoki naje aiture amu ore taata maatiaki keetai doi oshi mara tatu. Keetai ororei lenkai niroro naa keeta peace. Neetai ororei la flesh ndamunot inonok ina naa keeta strife. Toning'o? Ning'ito taata ajo ijo ore ena toki nairoroki ijo ketii flesh neketii olarrabal. Neetai entoki euni, entoki natejo oloiterua naa keeta fear. Ekinture. Ijo ake entoki nikinture naibon naitauni naaji naijo ekinthreaten doom ina false. Ore oshi enkai kionya iltung'anak. Ore ake pionya nishoru enkoitoi. Atejo mesidan imbaa inyi, igira aikaja loloitoto kikaja. Neeku ajo ara olaitoriani eimi ena oitoi kikaja kishoru an exit. Toning'o ta? Neeku ore ake ninepu keon tiatua ewueji nemesidai keeta oshiake entoki naitobirr Enkai an exit piimpang'u. Nampang'u etu isioki amu ore ake pikiunokini ina toki naa iyaku naa ormaisero kiasi ya kwamba naa mintoki aning'u ai toki. Niaku misleaded. Yes. Maa naaji tenelotu oltung'ani nelotu airriki iltung'anak lormarei nejo ore taa kulo naa nji etiu onji olalashe lino likigira does really God make people fight? Kiko Enkai iltung'anak metaarata God? Etejo dii ororei lenkai God is an author of peace, not of confusion. Ore Enkai naa Enkai eseriani mee ololarrabal. Mitu ari itobiru Enkai enara. Unless tenishuke naduo aaku lenkidong'. Oltung'ani apa lenkidong' ikaja. Kake ore ena shoto Enkai naa pure truth. Pure truth. Pure truth. Yes, pure truth. Na keetai dii ntoki naji gift of the spirit. Natii 1 Corinthians chapter 12 verse 7. Netejoki ishoruaki kuna kishoorot pee eretore yani for the benefit of the body. Aya neimakini the spirit of knowledge. Ore knowledge naa kejo Enkai ketii ewueji neje, ekeya ewueji neje, kikaja entoki naje. Ore wisdom naa kejo niaku inji taasa piiku tewueji neje. Miidim Enkai airriki enkang'. Ore dii ina atejo ore ewueji netii strife, toning'o, netii fear, that's a false thing. Yes. Those are fruits. Lelo naa irng'anayio le false prophets. Yes. Kidimayu duo naaji neeta entoki nikintodol Enkai. Inoshi peetai inkofisini nelelek kintodol Enkai kisiri entoki neimpotu oltung'ani alo aliki ninye kando. Amu ore the ultimate goal Enkai naa salvation or peace or redemption. Yes. Ore ultimate goal oloiterua naa distraction piing'ua iltung'anak. Naa tayiolo ajo kirriki ntae ilo tung'ani nejo kede yauti entoki nakinya, eyau enkerr, eyau nkishu, ning'ua olarrabal netupurro ntae. Neeku midimayu nena tokitin. Yes. Wow, ore kigira aidip nyoo naa ijoki iltung'anak lainining'ito arashu kanisa tenkaraki kuna baa oloibon olelejare oiputa kila mahali. Nitadua tidie wueji te Mombasa iltung'anak etuata iltung'anak kumok oleng tenkaraki egirai alejaki imbaa Enkai. Etii loogirai alejaki ajo aaya toonkoitoi torrok. Watu wanajiua kwa sababu egira ajo kegira apuo aduare Yesu. Ntokitin nemetii atua ororei lenkai. Naa ninye naa kitejo deception. Yes. Ore deception naa ekijoki entimirr ntokitin ametaa kegira Yesu alotu enaa lapa tung'anak oojokini mishiakino nepuoi sipitali. Entoki ake naji kanisa natii ene oloikampan naa keji meudi nkera, meponi aja, false taa ina. Etii lapa tung'anak lapa lining'ito ajo etimira ntokitin tenaalo pookin enaa oloshi keon ojo keo Yesu. Letaa ninye ijo kejo etaa kejo attract the world peepuoi aikaja false. Namo olapa tung'ani oji Babu oishooyo enkikombe. Kake etejo Yesu
tenesipata aloiteng'eni lainei na iyiolou esipata nelaku ntae nyoo neeku ore entoki nayieuni naa piikiaku true disciples of Christ iltung'anak loinining'ito yiok na ore entoki naishoru naa ketejo entotoni tororei lai okay ore entoki nikiyieu taata ore enkumoi oltung'anak nemeyieu entonata e Bible studies meyieu nyoo keyieu ake kuna tokitin motivational services naponunui ajoki ekiparan Enkai orkekun oje aibung'ita nkarn inonok entang'amai nisidai ina amu faith kake keyieu duo nore keeta enkar na exercise the word of God neeta enkar na exercise nyoo faith kanjai piaku nena tokitin e deliverance ake itii nimiata duo orkilikwai nekilej ina amu kiaku miata esipata so there is nothing naidim aibeata the truth ore truth nore ile Enkai etii amu etejo Yesu tina buku John ematusho nejo iyiolou esipata naa kelaku ntae nyoo esipata tenesipata loiteng'eni lainei entotoni tiatua nanu naa iyiolou esipata nelaku ntae nyoo esipata neeku meeta entoki natalakua yiok te Nyakundi tilo tung'ani kataa kaipot enkarna oji Nyakundi apa inakata oteleja yiok laatiaka amu itu oshi aibonoki kidivina no he never prophesies itu dii aibonoki ajoki ninkito kidivina ketodua in the spirit enkop ene paa enkoitoi nabo ina naihukie matejo is a true prophet neeku maishorita ilo tung'ani credit ajo eibonuo kajo ake divination kidivine ketodua in the spirit neewuo asu amu kedol sinye metejo kitadou oloiterua enkima teshumata so kayieu najoki pooki laining'ito etejo Yesu tina buku e John nejo iyiolou esipata nelaku ntae esipata teniaku totona tiatua nikiaku laiteng'enak lenyenak oikaja oosipa neeku ore tenolong kaomonoki Enkai mikincho Enkai eseriani inoto orpastai sidai sumoroi lenkai sumaki keon toomono nimiaku oltung'ani osioki naaji naare sii enkai toki nimimenaa sinkana ketii sinkana oosipa lenkai ketii enkitainoto nasipa kake make sure ajo intesta all spirit and never despise prophecy. Yes. Wow, thank you so much. Yes, Papa like itoning'o taa oloing'urani le Mary Supet Show by then naa kaisho enkiti story natii enewueji enkai tasat ake nkaseremani enkop ang' tidie shore Kilonito egira aitayu shakenisho etii apake sinche loibono lelejare oetuo ina kop naa iltung'anak laseremak laa kenyor ninche Enkai naa kesuj isinkan lenkai naa kejoki irpasani ore ele tung'ani naa oloiboni lenkai nejo ninche oloiboni lenkai idol ajo eesita kuna baa enking'asia nepuo oldonyo neomon Enkai ore nabo olong' eewuo kanisa nelotu ilo tung'ani alotu duo aihubiri niteru duo aibonisho nejo ena sinke Enkai kalo taata ayaki ele oloiboni lenkai olasar ore egira alo ayaki nebol Enkai nkonyek oltau nejo ore peebol Enkai nkonyek oltau nedol enkukuu nanya iltung'anak akaona in the spiritual world neeku kayieu naliki ajoki lazima peekintashe tiatua enkomono tenemutu apa menkomono enatejo eyiolou nena nashara ajo ore ilo tung'ani naa oloiboni lelejare nejo ore nye nasanita ilo tung'ani ajo mairra Kilonito amu ketii enkima naanyaita kumbe enkima Enkai apa nanyaita amu iteru ake naayiolou ore ake piiyiolou ni change environment ni change ina murua nelo ai wueji amu tenerruoyo tene neeku oloiterua ore peelo ai wueji neeku ormalaika neeku ormalaika neeku ayieu najoki toomono oleng tiaki Enkai mikitutaki sinkan lenyenak tiaki Enkai nisulaki ena lelero ang' saizi aikikwetita ake yiok aasuj iltung'anak mata iltung'anak oomon Enkai mata true disciples etiaki naa yiok mata iltung'anak oosujita Yesu iltung'anak laa kegira apuo toonkoitoi Enkai amu nakata ake kitum atayiolito tenemikipuo toonkoitoi Enkai nemikiyiolou akata. Thank you so much. Nikindipa ore enkai kata tenikiyieu katiake pikitumoki aitu endelesha kuna tokitin. Kayiolo ajo kelo kanisa Enkai areto. Ashe oleng. Ashe oleng. Ashe oleng oloing'urani le Mary Supet Show. Kayiolo ajo keeta entoki ninoto kitumo tenkai rishata tena rishata nikijo ene Mary Supet Show. Ashe matoomon. Papa tenkarna Yesu kitejo ashe. Kiomonoki olainining'oni pookin oloing'urani lang le Mary Supet Show emayianata Enkai. Kiyiolo ajo kanisa Enkai. Enkai megira aiguanare iltung'anak linonok nimiguanare likae tung'ani kake kitoomono piincho yiok ina ng'eno nikiarriyianu toorishat esiadi naijo kuna amu keponu enkumoi ishopito nkilani oonkerra naa kumbe ore tiatua ninche naa suyian tareto yiok metapaasha yiok nakiyang'ita Enkai tamayiana kanisa ino tamayiana ena tito ai nchoomom tewueji neesita norripo ninye naa tamayiana mpaka Enkai niasishore peeretie olosho tenkarna Yesu kitejo ashe
tenkarna Yesu Kristo kitoomonoyie. Amen. Amen. Neeku ayiolo ajo keeta entoki ninoto, tolikioki ajo kaa nkae topic niyieu nikiimaki ompapa lang Bishop, etii topics kumok oleng. Utaniandikia tu hapo chini nilimu ajo nyoo nekintakol. Yes, pekitum aitakola nena topics. Amen. Kemayiana Enkai oleng, agira ayiewaki erishata sidai namayiana, kaaji Mary Supet eneleshao aka nayau osim kitumo tenda wiki Aramisi terishata ake naijo ena nikijo ene Mary Supet Show. Mary Supet Show, inspiring lives.